Labangso ke itum weak pik lapen weak pik apotsi ilitum aphan la Sixth Schedule nangpilo. Lasi nelitum kipudam abangke paragraph 2 sub paragraph 7 pen election kapedo lapen voter list kaselam, a-law selam nangji pu chu 2016 aningkan pen September 20 arni pen memorandum kipi. Lapen la aphi ke nelitum High Court ta case klemlo. Nelitum SSIC pen lapen ke 24 plus organization pen lapen non ke APHLC. Nelitum la chedanbom, chedanbomlo. Lapen High Court ta nangrapdunlo. Alangli law ateng pen, ya law selam nangji pulo. Seta arnisi June achiklo 13 arni CEM nelitum aphan nangthanlo, ahem along, CEM ahem alongsi meeting kedo. Halaso ahut nangthanlo je Governor kroikredet pujo. Governor kroikredet. Ante nelitum kiputhu abangke jongsi Governor kroikre ante Governor ta contempt of court lo lake. Athema election petition along Governor ta number 8 respondent alangli ta. Lapen ke Council of Ministers, atheke Government of Assam ta respondent number 1. Lapen respondent pulote case along nangkachethakdunji. Alanglitum advocate hala dak nangdodun-etlo, nangchethakdun-etlo. Lapen alanglitum ta kroilo, High Court order pidet pen ke. Athe alanglitum challenge pidetlo ke High Court along ke. High Court along ta, Supreme Court along ta alanglitum challenge le. Governor ta challenge le, lapen ke Assam government ta challenge le. Tar mane alanglitum ta kroilo. Seta non abang a-law abang selam nangne pu kok. Selam nangne pu ta puthu dakdedet. Governor aphan advice pipedet. Pen pupe thang pupe. Apot lasi nelitum kachiningri council do mangke. Ya alanglitum contempt case pinangji Governor lapen Council of Ministers aphan. Alanglitum pinangji. Lalo, lapen haladak law along ketok do Sixth Schedule along. Paragraph 2 lapen sub paragraph 7 pen law selamle tik ke, la non kedobom a-law, hala paragraph 6 along detail ketok do. Council kosonsi law kaselam nangji ma, kosonsi komat masi vote kipi long nangji pu alam hadak do. Lasi Sixth Schedule pulote paragraph 1 pen paragraph 20 ateng pen lote lake tribal atum aphansi right thiplo, kup-etlo lake. Si constitution pen kup-etlo lake. La apot non la law selamle tik ke hala kikup-et a-law si ili enbom nangpo. Lasi anut kethan nangji puta lata hala 1951 a-rules along ta pu do, laso a-rules abang akimi selamle tik ke lasi dopo pu apot jo. Lasi 1951 a-rules pen seta enra la tribal kalidet atum aphan amen un an than nangji, kethan nangji atum aphan an than nangpo, lapen election ke lake council amethang si aphrang ateng pedo thu nangji.